Langsung te mate model sekarang. Mungkin 5 tahun lagi ma delo ngungu. Tonta lo ngajari odito. Saya waktu ibu masih hidup, ini Pak saya, ketika saya jabat tangan dengan ibu Pak Sekcam, bukan cuma pegang saja, saya peluk erat-erat, saya bisikkan di telinganya, "Umama, popoihilasiya mayi batanga boli bo ngohu'u kiadi." Iya. Dan bukan cuma orang tua kandung, bo po'ula po'uwama, termasuk po'uwama li maituwa. Begitu lo salawati watiya lo dilo. Kebetulan po'uwama molanggato, watiya boli alungato huwange. Lohe uwutu'a-wutu'a bo huwange buliti alati. Persoalannya saya sok gengsi. Semua keponaan salaman cium dia. Tanu ngololota mola salam cium, salam cium. Ma terakhir watiya. Watiya timbang mati timbangiya mo'oma tawu dewa uti. Debo ciloba ternyata boli alungato huwange Pak Sekcam. Ima satian mo salawati boli lato keadaan wonu oma dilo lo andala wode ma pada me alunga ulangi. Nah, lanjut, Bapak Ibu. Itu baru durhakamu kepada sang bapak. Belum lagi ditambah-tambah dengan dosa lain. Mana dosa lain? Te porogege pilopotuluhu bed to bele. To kamar tamu tambatili. Bolo angoluwa bohu, spray bohu, bolo heputa de bohu, puta-puta to minyak po'otolu. U hilamaya to ledang di polu-polu setoran. Wawu ti papali ati baba to kamar nomor 5 mantahu di balaka. Dade bo otantu nasib lo kamar nomor 5. O banggango kaca, o panggohu, o putulo talari, o wamilo panggola, nga'amila mate to pa'ipu. Jadi ole porogege jam 2 malam ma hula-hula boyito kamar tamu. Ti papali anti setengah 4 donggo bubuli de bubuli ide. Diya mepito matoliyo longola, heme bongola to botulo diyungo de awatali. Karena katulu malo e'e. Bukankah durhaka? Makanya kalau meminta maaf supaya Allah ridho, jangan main-main sama orang tua. Merekalah, Pak, yang membawa kita ke jagat raya ini. Perjuangan mereka luar biasa. Coba wariwu bisa bayangkan, ti mama lopotutu olanto, intan momotutu lo sapi de potule me Senin Juma'ati ma tea-tea. Ini manusia, begitu lahir butuh 3A, ASI, ASU, dan ASA. Mau dirawat oleh sang ibu 2 tahun lebih. Dirawat Pak Ibu dengan segala keikhlasan tanpa pamrih sedikit pun. Tidak ada yang menuntut itu dan ini. Mereka tidak minta balas jasa, Pak Budi, Pak, tidak ada. Mereka lakukan tulus demi untuk kesinambungan hidup sang anak. Helunggelo li mama ito, ili-ili'o, ngulu-ngulu'o, nga'amila lagu-lagu ma pilahutayi li mama debo ili-ili'o. Terakhir pilohama li mama lagu-lagu pilotapula lo juara to tudu lo panggung. Kan ti mama lo pernah lopokaliya juara 1. Debo ngulu-ngulu'o ito, wali mama'a, "Nunu, ba diam saja, hambola yuri lo ta'alukiyo ja moturuti." Ternyata helunggelo li mama boyito bo ma duto-dutola keke, hilotupa keke. Apa yang keluar di mulut sang ibu mulia ini? Didila to putongi dengan ucapan yang sangat luar biasa. "Pintar te Nunu. Yang mopu'u ada bue-bue li mama olo pintar. Tingga de ti mama ta mohutu pintar ta'aluwa." Itulah ibu. Tidak mampu kita, Pak, untuk itu. Makanya saya masih terkonek dengan Eyang Lamatenggo walau beliau sudah dalam kubur. Sampai hari ini masih terkonek dengan beliau. Bahwa mongo'odula'a dulota, obiyaheliyo wala'a 20 ta. Tetapi anak-anak yang jumlahnya 20 orang dipo tantu. Me obiyahele, Pak, mongodula'a bolo dulota. Makanya penceramah to Jakarta kaka latiya, Zaini MZ, dia pernah bilang, "Kalau orang tua yang kaya raya, anak modelnya seperti raja. Tapi ketika anak yang sudah kaya raya, hati-hati, kebanyakan orang tuanya jadi budak." Saya saat istri melahirkan, Ayah, ini istri yatim piatu. Dia tambah bantu yatim tutu. Baru umur 13 hari ta ukiyo, langsung kita pulang Tilamuta. Mama latiya donggo tumu-tumulo dia tahan-tahan. Uti nanti mambola, jangan, jangan. Dusa latiya mama dipo lo'ambunguwa, poli ma duhengala boti lipi. Terpaksa amiyatiya ma lohungga de Tilamuta. Beto delomo bele amiyatiya tolu ta keingo. Watiya laikiya timuwa metuwa buwakiyo abe ta ukiangota. Jadi satu rumah ta ukeinga tolota. Itu hadirin sekalian. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di Ramadan ini, walau niatnya kita benar, nawaitu shauma ghadin an adai fardhu shahr Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kau belum meminta maaf setulus-tulusnya pada orang tuamu, minta restu dari dia, percuma nawaitumu tadi. Yang kedua, Allah tidak akan menerima puasa suami istri ta ja sasanangiya. Jadi di majelis ini, elanto mota tingga woluwo ito ja sasanangiya woli petuwa karena hal lain. Malam ini dan sampai Ramadan, bahkan kalau boleh sampai mati, poma'apuwalo. Petunjuk agama, ini petunjuk agama, pertama kali meminta maaf itu istri kepada suami. Setelah itu suami meminta maaf pada istri. Loh, ta boyito Ustaz bo tabuwa, di mana jalannya? Kan ada kalimat Al-Quran, "Wa syawirhum fil am." Pertama di awal dulu begini, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Maafkanlah mereka, mohonkanlah ampun mereka. "Wa syawirhum fil am." Setelah itu bermusyawarah dengan mereka. "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Tombalo ma ma'apuwa, ma mohile ambungu, ma musyawarah, ma potuwawu lo patuju. Tonu? Bahwasanya dalam menghadapi bulan suci Ramadan, kita saling hidup berdamai. Tidak ada dendam, tidak ada benci, tidak ada sakit hati. Supaya Ramadan kita bisa meraih predikat la'allakum tattaqun dan mendapatkan jaminan ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Kenapa saya harus minta maaf sama suami, Ustaz? Ibu, bunga lo umpuasa dipo paralu li petuwa ti ibu, bo wanu ma 80 buka. Pasti petuwa poli ta ma sorangiyo. Karena biasa liyan bolo 10 hari, hari raya, hambala bo popisala liyo boti mongobuwa duo suwari. Tonta longimam, po'o-po'oe. Lo tarawe ngolorakayi, po'o-po'oe. To titon lo taraweyam, po'o-po'oe. Lati petuwaliyo ma pusing. Itu ti mami tidak ada suara nunu, tahu. Tunggulo ta pile'elangguliyo mayi to tihedi. Ma wawu walingayi, tilongola tingoli, ma pile'elanggu mayi duo suwara. We, ja langgu-langgu wa'u. Boti enti ma lo tabiya tarawe ma 9 hari ma'o lo boti bolo 9 hari ma'o ma buka. Boti pole ma'o lemu, wonu ja mo'ohutu wolo-wolo wa'u. Beta tihedu pele singuliyo ma hepipide. Wala'u diya'a. Tola'u bele mona'o de kabila wa'u tingga dahayimu ta mobotulayi. Momaraju. Iwohiya mayi te resep ibu-ibu to buhu, alihu ja setengah mati petuwa motalibahan, pohutulo mola kukisi gambangi ibu, sport. Dipo lohutu sport ibu-ibu? Uwito resepnyo ja data, kan tiyo bo sabongi, popolulu, onde-onde, roti goreng, tutulu, sanggala. Dabo mata tonu olo ta yintala lo roti goreng dulahu buka. Ibu-ibu anu ma hebotula ode bele-beleyalo, hambala kukisi mohengu, donggo olamita lo soda i'ilangi. Ko ito loti, longola, motoheto, kurang soda. Batubu-tubu ma lohengu otawaliyo soda odiya. Debolo wanu bo sanggala u himoto. Karena masatiya tawu ma hepongantade, toliseki ito, otiloto'o, otiloto'o. Po'ambuwa lo tawu ito. Wolo cerita lo tiloto'a boyito? Malam Kamis boyito ma malam kotupa to Kampung Jawa. Ti nene ma lele mali bapu. "Bapu, ja mali ito mona'o de Kampung Jawa, lamita boyito tiloto'o Jawa." "Pata'o motaetolo yi'o?" "Oto, hecateriya, motoro, hepakeya." Bolo uwali nene lima, "Ora sepedemu?" Monggolo boyito ora sepeda bo ja mali bonjengiya ban ma bota. Wali bapu lima, "Nte bo odiya, wa'u lo ta mona'o de bo tiloto'u lohumu." Iti bapu lo berangkat de jam 10, hadapu lo mona'o de Kampung Jawa boti tiyo bo delo otawaliyo. Lolahe mola to ora sepeda tiyo, tingga bo ora sepeda ito 2 meter ta iyali, 30 meter dede. Ima padat tawu, ledungga montade perempatan Asam Jawa lo Kampung Jawa, ma jam 6. Ma lemara polaheti. Bele mota bolo ta hepolahenga duta botulo bele-beleyalo. Ilontonga lima to sudu betulo ta hembotulo lona'o ma'o tiyo. "Assalamualaikum." "Salam." "Mari, opa, mari, mari." Bole hula amlang pe diya pilele mayi, ma ilohiyali mayi tiloto'a lo bunggo. "Opa, ti opa pe rezeki ini. Di dunia ini, opa, kalau rezeki lo ayam, itik tidak mau dapat. Kalau ulo itik, ayam tidak makan." Bo dipo modungga lo biyala lo wa'u. Sudah, ayo lohile mayi uwito, bana benar sepeda tiyo. Ma 6.30 malam ma hetihutolo tali Jepang bekas boti tiloto'o. Letihuta ti malo barangkat. Kira-kira selang 2 kilo lo start mayi, ma lololimo duheliyo. Ma putar layito. Tan ma longola ti nene tilali mati bele boyito. Dungga mayi de bele, "Bunggaliya, ti ma tiloto'o. Hamayi pitongo mato, dulato duledehu, allatengo bunggo." Mola ilode li nene boyito tiloto'o. Ngope'e pilombohiyo to de awatali bapu. Waja ta panggola heakaliyamu. Masilambe ito motolipanggola tingga de utiye mongakali ola'u. Longola tiloto'o uti? Ternyata tiloto'a boyito pileoyodiyo mayi, bo ilotihutali lombu-lombulo jadi pa ma lopopa'itu wangiyo. Ma dutu wangiyo, didu. Tuweta olo wa ma lololimo ro jata ma lobihuto tuwango tiloto'a boyito. Makanya itani bolo mota potiloto'o monto tamani wanu molihuto po'obilohe dahayi bo hala-halantuyi. Itu hadirin sekalian. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaitan suami istri tadi. Apa kira-kira beban istri, Ustaz? Banyak. Mosadiya buka, mosadiya suhuru, ibu-ibu. Dan itu jelas. Apalagi tingga mati mongolayi ohilam buka rupa-rupa, de 4.30 poleli. Ohilam buka dadara, wa. Piloli bele malangkilo. Ohilam buka lo sanggala, wa, lo sanggala motadu lo topi. Ohilam buka roti goreng, ya, pilomulali ma setengah kilo. Lapata lowali mola roti goreng wawu sanggala boyito, Pak Ibu. Inta-inta lo buka, dadara ngoputu lengeta ma'o li peituwa. Pasti ibu marah kan? Lombu tingga pohutu lohe dadarayi. Boyito sanggala silanggala dulo topi apingo, bo dulo topi sanggala, ulu'u lo maso de inulo ja tawamu. Pata ja ilamu sanggala. Sebenarnya ibu, kalau hakikat puasa, itu ali Ustadz Faisal. Ketika sedang berbuka, kita hanya makan satu butir kue dan seteguk air, itulah puasa yang Allah terima. Tilolimo lo Eya puasa boyito. Bo wanu ti ibu lohutu dadara ngokilo ta gantong, sanggala dulo topi ilamenga, roti goreng setengah kilo loberesi, monto taraye mayi ti peituwa, polohuma ma'aliyo. Moniyati lo suhuriyo po'opihe ma'e. Wonu ma'o dipo bukamu, wonu ma'o dipo bukamu, dulo topi lutu, ja mo'omambo boyito lambingo ngopantanga to balaka. Wawu tirigu ngobanta moduhengo, karena u pobukaliyo harus 45 kilo. Ngobanta bo 25 kilo. Ini hadirin sekalian. Apalagi ma moposadaya lo suhuru. Kalau mungkin jamaah kenal Pak Yahya Kanasib, mantan Sekda Boalemo, pernah di sana. Setiap mubail safar Ramadan, beliau pilih kore api. Maso ma to Olabe te kore api. Wa'o mona'o woliyo mosapari. Pohangatala tiyo ta mobisala turusi, wa'o bo motolo bo mohadiri. Lohuwalingiya mete manga bolo 5 menit jam 3. Begitu ajudan antar di rumah, bal meto ma somba sahur. Di petunjuk agama Islam, tidak ada makan sahur sebelum bangun tidur. Harus bangun tidur baru itu makan sahur. Karena Allah memperbanyak pahala orang bersahur ketika bangun tidur. Monto tarawa mosuhuru, pahalaliyo bo tuwawu. Bo wanu monto otuluhe, bersusun-susun pahalanya. Karena hetuladulu Allahu Ta'ala boyito, to'u mobongu mayi papambelenga-papambelenga depula. Dabo tonu ta papambelenga mosuhuru, Pak. Kecuali wanu bo lajang bo wanu malu'o, to gap tiyo mobongu mayi. Hambala mahe pu'olo, suhuru, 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 majanu wa'o tutuluhu, malu'o uwito. Nde mola pu'owa, suhuru, mulai tolahila'o. Longola bo ikan putih. Ma onuhe pati pun tampuasa ti onuhe. Ini hadirin sekalian. Watiya ma plemete-metuwa, motilodu biya beberapa menit, masih mo dapa bangun. Insya Allah niat kita baik, Eya ta mo'olanto. Iloheya mayi jam 3.15 menit, timetuwa. Dia atur di dapur. Male aturu mayi nga'amila, pileli, bangun saja. So mo 3.30 itu. Momba sahur, momba sahur. Lobongu mayi te kana moleta nyawa, bo na-na de pango. Jadi depula bo olo-oloihi. Pula lema, mobale olo-olola depula dia de oloihi. Lema latiya lobu pona ma de perhubungan de pohile mayi tanda-tanda lalu lintas. Penunjuk arah pana dapur wawu di muka, alihu otawa mbongu mayi. Begitu sahur sedikit saya makan. Patolo ilonga ma'o momta hulo-hulo, pata mayi ladupaliyo. Mau minum apa yang bagus? Watiya lologa, teh ajalah. Biluhuta lemayi teyi, mohala tidak mau, Pak Prof, odu dangatiyo. Bayangkan, ma ala botol harta mengilu. Ma dataliyo, iyo, mau kasih keluar manganto itu. Sudah, minum saja, minum. Bo lele tamtala tiang pe, tamadu tu ma lati. Tadi buat dupa limai. Mau kasih siang ini teh, tidak ada minum besok. Watiya bo popo'oyo. Minum saja. Tan ma pongolo-polo poyinguwaliyo, watiya ma lomanyanyi, wolo boti lagu-lagu ja tanton penyanyi betul bo hafal latiya bong putu olong. Seumur hidup aku ini yang pertama. Bolo wal me itu ama, tinggal iyo ta mengahu. Ole to nyamo suhuru bo manyanyi. Bagaimana saya tidak mau angkat itu lagu-lagu, Pak Ibu? Selama watiya tumu-tumula to duniya, de'uwito latiya longilu teyi pake vaksin. Vaksin. Karena depula boyito model L, dia punya lampu pas di dinding itu. Jadi ya ontongaliyo udu-udu toma. Posisi pelesi lo hula wawu ulo watingo, merekiliyo sama, warnaliyo sama. Iloharapaliyo hula uwito. Bayangkan, Pak, 2 sendok full ilahiya mayi to ngohalati. Wololo ta boli bayangkan. Ini hadirin sekalian. Di situlah raih pahalanya kita. Ibu-ibu na-na to depula lo kutub sakar balon ma lopobu, ipapake solopu olohi duduluwo. Di situlah pahalanya ibu. Makanya jangan malas bangun sahur. Dan jangan malas bekerja untuk sahur, terutama ibu-ibu. Pahala ibu berlipat-lipat Allah akan berikan. Itu ingat. Ini hadirin sekalian. Makanya, boti lapato halal bihalal, medungga mota de bele, itu ma mohile ma'apu, ma ma'apuwa, terutama to motolohiyalo, wonu paralu ibu, hiyo-hiyongo to tudulo li peituwa. Bo to kamari, to kamari. Jangan ledungga ma'o donggo to dade lima hehiyonga, tau keingo ma pusingi. Ma mobeli keluarga. Datang karti mau dibawa ada perubahan. Ini hadirin sekalian. Nah, itu suami istri. Yang ketiga, Bapak Ibu, saya bo mopo'olapata tugas latiya Eya, karena saya tadi malam di Kecamatan Suwawa Timur, Desa Tulabolo. Tadi ba'da asar saya di Kecamatan Kabila Bone, Di desa Huwangobotu. Ma huyi odiya mayi, ma debuhu mayi. Bo alhamdulillah diyau Ampersiyang. Wonu woluwo Ampersiyang ma pita-pitala teto bumela bo diya'a. Nah, hadirin sekalian, yang ketiga, nah, ini poinnya kita malam ini, bahwasanya kita sesama kita, ta dipolo mama'apuwa, ini hadirin sekalian, malam ini Pak Ibu, jangan pilih orang, jangan pilih siapa, jangan cari siapa. Semua kita bertemu sama, berjabat tangan. Tanpa harus kita lihat, oh ini bo kapala dusun, oh ini cuma sekdes, oh ini cuma, jangan. Tidak ada profesi, status apa hari ini, Bapak Ibu. Semua kita hamba Allah, umat Muhammad, wajib hukumnya untuk saling meminta maaf. Halal bihalal boyito bo wopato. Pertama, ada orang berhalal bihalal, omambuwaliyo bo mohile ma'apu. Itu Nabi tidak terima. Yang kedua, ada juga orang berhalal bihalal, dia hanya bersedia memaafkan, tapi meminta berat baginya. Nabi juga tidak terima. Yang ketiga, yang paling Nabi marah itu yang ketiga, yang mana? Dia tidak mau meminta dan tidak mau memberikan maaf. Dia mohuto ma'apu, dia mohile ma'apu, dia mohuto duluwo. Paling Rasulullah benci itu. Pata'o, Ustaz, yang ketiga, yang keempat, itu yang Rasulullah inginkan. Dia bersedia memaafkan dan bersedia meminta maaf. Ini Pak Ibu, dari sisi pahala, Pak Ibu, meminta maaf ada pahala, tapi lebih banyak pahalanya memberikan maaf. Saya datang di hadapan Pak Prof, Pak Kades, di hadapan Pak Husin, Pak Kepala Desa Olobua, Pak Sekcam, mudah, saya minta maaf, Pak. Itu ucapan gampang buat saya. Tapi apa hati kecil mereka siap memaafkan saya? Karena ada kata pepatah, dalamnya laut dapat diduga, dalam hati siapa yang tahu. Ini berat. Makanya Bapak Ibu sekalian, meraihlah Bapak Ibu. Hasan dan Husain pernah ja losanangiya, Pak. Begitu ditanya oleh Rasulullah, "Hasan, yio ma lohile ma'apu to wutatum?" Pilomayi le Hasan, "Ya Rasul, saya yang tua, dia yang ade." Nabi tidak berkomentar, cuma didatangi Husain, "Husain, kau sudah maafkan kakakmu?" Tiyo ta ottala. Majanuwa. "Dia ada salah, ya Rasulullah." Apa Nabi bilang? "Siapa yang pertama kali datang meminta dan memaafkan, dialah menjadi penghuni sorga." Makanya Hasan turun dari tempat tinggalnya, Husain juga ketemu, Pak Ibu, pata'o tinggal lodunggaya, Pak Ibu, losalawatiya, loma'apuwa. Tiya lanto, molahe to bele bo dunggal taingombal de dempangi batangota. Bukan. Hasan Husain begitu. Begitu mereka turun, ketemu di pertengahan jalan. Kan Nabi bilang, yang duluan meminta dan memberi, dia akan menjadi penghuni surga. Mereka langsung berfastabiqul khairat, berlomba-lomba mencari kebaikan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya di dalam ajaran agama Islam ada dua poin yang mengantarkan kita pada pintu kebahagiaan, apalagi untuk membuka yang namanya pintu surga. Apa itu, Ustaz? Hablum minallah sama hablum minan nas. Hubunganmu dengan Allah, hubunganmu dengan sama manusia. Tadi ada perbincangan hangat terjadi sebelum ceramah berlangsung. Ada kalimat begini diucapkan oleh beliau yang bersangkutan, "Ustaz, hemotabiya bo moleto hale, ola bota latiya ja hemotabiya." Ini kalimatnya Pak Husin. Apa saya bilang? "Pak, tonu u lebe unggul? Ito lolude lo binte, tilamula lo hu'oyoto. Wawu ito ja lolude lo, maksudnya, diya-diyalo ma'o piloludento, bo hu'oyoto tamba'o. Wonu uwito ma'o, Pak, ito debo o binte, wolo hu'oyoto, bo ito ma'o bo hu'oyoto tamba'o, diya ma'o hamato." Baru saya simpulkan di tempat itu. Orang sholat belum tentu masuk surga, tapi jelas-jelas yang tidak sholat neraka tempatnya. Iya. Orang sholat dipo tantu masuk surga. Bo wonu ta ja motabiya pasti ma naraka tambati. Itu kuncinya, Pak Ibu. Dan boleh buka di YouTube itu, penceramah kondang di YouTube itu, Pak, kalau sama atau tidak penjelasan saya. Itu hadirin sekalian. Makanya jamaah yang dimuliakan Allah, yang lebih fatal dan parah lagi Pak Ibu, mungkin ini menjadi kesimpulan, dalam menghadapi bulan suci Ramadan ini Pak Ibu, hilangkan pemahaman yang keliru di Islam. Apa itu? Ustaz, biar le nyanda puasa, nyanda zakat, nyanda haji, nyanda sholat, yang penting kita sudah bersyahadat, bertauhid, tetap masuk surga. Apa saya bilang? Benar. Maso lo soroga yi'o, ti? Dadi bo maso, Ustaz. Tapi cara masuk Anda melewati proses panjang. Baru dia minta penjelasan. Panjang bagaimana prosesnya, Ustaz? Humaya mayi uti be ta Islam bolo sahadati lo tauhidi, bo odelo ibu-ibu mombu'a kaini omokotoro o tambi'o. Rencana bu'aliyo Ahadi, mulai malam Jumat ma huwa-huwahumo, malam Sabtu, malam Minggu. Dumodupo Ahadi ma mombu'a binta oli mayi be to kaini yilahumaliyo, bilehe ma model lo taluhu uti, hambala bobiyo jamu to mololangi teto. Apa tapi lima latiyaliyo, proses selanjutnya ton. Bilehe lima lo ibu-ibu debo donggo o tambi'o, pomoloto-loto boto. Ma po'o-po'oyo tiyo. Berarti Ustaz harus, harus. Kenapa? Sholat itu intinya lima petunjuk agama. Pertama, sebaik apapun orang, tetap kuncinya sholat. As-sholatu miftahul khair. Sekuat apapun agama orang, kuncinya tetap sholat. Kenapa? As-sholatu imaduddin, sholat yang agama. Sebenar apapun ilmu orang itu, Pak Ibu, untuk dekat dengan Allah, tetap sholat. As-sholatu dzikri. Sholat jalan ketenangan untuk ingat Allah. Kemudian selanjutnya, Pak Ibu, semulia apa hidup manusia di dunia ini, Pak Ibu, tetap sholat. Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya sholat mencegah perbuatan keji dan mungkar pada seseorang. Pertama terakhir, Pak Ibu, seindah apa itu surga mau dimasuki seorang, Pak Ibu, tetap harus sholat. Kenapa? As-sholatu miftahul jannah. Sholat kunci daripada surga. Makanya malam hari ini, malam halal bihalal, kita semua yang Allah berikan kesempatan hadir bersama-sama, mari kita saling berhalal bihalal yang tulus ikhlas. Dengan satu catatan kecil, halal bihalal malam ini pakai koma Pak Husin, pakai koma Pak Sekcam. Apa komanya? Halal bihalal itu mau saling maaf memaafkan. Biloli ja maso. Mati gara-gara lo halal bihalal ma lunas, bolo ma'apu. Ode ale penceramah. Jadi umpamanya riyo, halal bihalal, oh, hui. Utang nggak masuk. Tetap mau bayar, Bos. Apalagi ta hehama to PNM. Ota latiya laku limongoliyo, ota latiya. Kenapa Ustaz tahu PNM? Saya punya anak tugas di situ sekarang, wakil kepala cabang. Kalau ulah talus terbol tengah malam. Saya tahu. Kalau bila latiya Pak Prof tiya utato. Di mana, Trul? Masih di rumah nasabah. Bila mata 1.30 malam. Wala uti potagihu hidadi. Ih, ma didu paket ola uti ma ngohidadi. Iso begitu aturan abi harus motagi biar tengah malam, sepanjang belum terlengkap, mau tunggu dorang sampai babaya. Baik. Jadi onu helatiya. Ma onu hetotonu, Ustaz. Wonu ma helanggari ma'o ceramah, ma heuluta bayalingoli karena moela mostor lom. Onu helatiya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk itu saya atas nama pribadi, atas nama keluarga, memang Desa Buhu ini jauh dengan Boalemo, jauh dengan Paguyaman, jauh dengan tempat saya. Tapi paling tidak, sesering mungkin jamaah dan masyarakat Buhu sering mengundang saya. Ibu, Bapak, Ibu, bolo tingga watiya pernah terlambat, mungkin kita tidak senang atau tidak terima, saya mohon dimaafkan, Pak Ibu. Yang kedua, saya selama saya tampil di Desa Buhu ini menyampaikan materi-materi takziah, tingga bolo ulo osaki, uja atau hilang ja sanang itu, Pak Ibu. Dengan tulus ikhlas dari hati ke paling dalam, saya sudah maafkan Bapak dan Ibu. Saya juga begitu, meminta maaf Bapak dan Ibu sekalian, dan bisa kita maafkan saya. Karena kenapa? Ramadan kita insya Allah jadi sempurna dengan kata maaf memaafkan. Kemudian yang paling terakhir sekalian, di malam hari ini, semoga kita semua diberikan umur yang panjang, sehat jasmani dan rohani, dikuatkan iman sama takwa, kita bisa bertemu Ramadan, kita menunaikan Ramadan, Pak Ibu, sebulan penuh, 30 hari atau 29, karena Allah subhanahu, karena lillahi ta'ala. Mudah-mudahan dengan Ramadan tahun ini bisa mengantarkan kita ke salah satu pintu surga yang namanya Babur Rayyan, Pak Ibu. Surga Ar-Rayyan, surganya orang-orang yang melaksanakan puasa. Untuk itu, bila dalam penyampaian ada kata dan kalimat yang tidak sempurna sampai pada pemahaman kita, saya manusia-manusia biasa. Kembalikan pada kami, Pak Ibu. Wanu wolo u piyohu, hama to sama-sama, wolo u moleto pohuliyo mayi ode batanga lamiyatiya. Ada satu kata yang prinsipil, apa baiknya berbuat buruk dan apa buruknya berbuat baik. Hulontalo mayi latiya, wolo letiyo mohutu piyohu, wawu wolo piyohu mohutu leto, Pak Ibu. Mudah-mudahan ini kita bisa cermati dengan baik dan bagus serta positif, agar setelah lepas acara ini sudah tidak lagi yang namanya sentimen, kerikil tajam sekalian, rasa itu dan ini to delomo kalibinto yang nantinya akan merusak amalan kita selama bulan suci Ramadan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kekurangan. Billahi taufik wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.